Viens, ma sœur. Donne-moi la main. Faisons quelques pas ensemble. J'espère que tu n'as pas à rougir de te promener avec moi. Il n'y a que toi et moi, ici. Que veux-tu dire? Oh, je ne pense pas à mal, je t'assure. À mal? Non, vraiment pas. Comment vas-tu? Je vais très bien, mon frère. Moi, au contraire, je suis malade. Et j'ai bien peur que cette maladie ne soit mortelle. À Dieu ne plaise. J'espère qu'il n'en est rien. Je crois que tu m'aimes, ma sœur. Certes. Tu le sais bien. Bien sûr, je le sais. Que tu es belle, comme un couple d'étoiles. Tes yeux au tendre éclat rendraient la vie aux pierres insensibles. Que vas-tu chercher? Le lys et la rose. Ah, l'étrange douceur. Se disputent tes joues. Pour un baiser de tes lèvres, un saint se ferait damner. Pour une caresse de ta main, un ermite se vendrait au diable. Si tu veux voir une beauté plus achevée que celle que l'art peut imiter, mais que la nature crée, regarde dans ton miroir et y contemple ton image. Quel galant jeune homme tu fais. Prends! Moi? Pourquoi? Frappe juste, vite et fort. Ma poitrine ouverte, tu contempleras un cœur dans lequel est gravée la vérité dont je te parle. Mais qu'attends-tu pour frapper? Tu ne parles pas sérieusement. Le plus sérieusement du monde. Hélas. Es-tu incapable d'aimer? Qui? Moi. Mon âme à la torture m'a fait souhaiter la mort ardemment. Oh, Annabelle, je sais bien que je suis perdu. Mon amour pour toi, ma sœur, et la vue de ton incorruptible beauté ont bouleversé ma vie. Que le repos a fui. Qu'attends-tu pour frapper? Si tu disais vrai, mieux vaudrait que je fusse mort. Si je dis vrai, Annabelle, je n'ai que trop longtemps étouffé les flammes secrètes qui me consumaient. Le silence de la nuit, je l'ai trop souvent troublé de mes gémissements et de mes soupirs. J'ai fait le tour de mes pensées. J'ai pris en haine mon destin. Tous les conseils que pouvait me donner la vertu au joues lisses, j'ai tenté de les suivre. Rien n'y fit. Mon destin veut que toi tu m'aimes, ou que moi je meure. La douleur t'égare. Que la foudre me frappe à l'instant, si je t'ai caché quelque chose. Giovanni! Tu es mon frère. Comme tu es ma sœur, Annabelle, là je ne le sais que trop. Ne devrions-nous pas nous aimer d'autant plus pour cela? Déjà si proches par la naissance et par le sang, l'affection nous rapproche encore. J'ai pris conseil de la Sainte Église. Elle me reconnaît le droit de t'aimer. N'est-il pas juste? Puisque j'en ai le droit, que je t'aime. Et je t'aime. Oh oui, je t'aime. Décide après cela de ma vie ou de ma mort. Vie. Tu as vaincu sans avoir à combattre. À tout ce que tu exiges, mon cœur captif était dès longtemps résolu. Je rougis de te le dire, mais je puis bien te l'avouer à présent. Pour chaque soupir que tu me dédiais, je t'en dédiais 10. Pour chacune de tes larmes, 20 de miennes. Non pas tant parce que je t'aimais, que parce que je n'osais pas te le dire. À peine osais-je me l'avouer à moi-même. Oh Dieu, par pitié, je vous en conjure, que cette musique ne soit pas un rêve. À genoux, mon frère, jure-moi, sur la tombe de notre mère, de ne pas faire de moi l'instrument de ton plaisir ou de ta vengeance. Aime-moi ou tue-moi, mon frère. À genoux, ma sœur, jure-moi sur la tombe de notre mère
de ne pas faire de moi l'instrument de ton plaisir ou de ta vengeance. Aime-moi ou tue-moi, ma sœur. Je le jure. Je le jure. Par ce baiser et par celui-ci, et par cet autre encore, relevons-nous à présent. Je ne changerai pas la minute présente contre ma part de paradis. Qu'allons-nous faire maintenant? Ce qu'il te plaira. Viens alors. Après tant de pleurs versés, allons apprendre à nous sourire, à nous embrasser, à nous aimer. De vous qui en revenez, à moi qui n'y suis pas allé, où est la véritable Italie, sinon cette Italie autour de ma chambre, peut-être plus vraie que la vraie? De Visconti, noble italien, à John Ford, cet élisabétain d'Angleterre, de Vivaldi, ce prêtre de l'amour, à Umberto Bindi, ce dieu de la canzonette, ou à Rigoletto, ce fou sublime de Mantoue, voici le pays de la passion, de la geste et du beau chant. Que l'on y joue avec l'amour, que l'on y joue avec la mort, l'air qu'on y respire et l'air qu'on y chante, c'est bien celui de la douceur de vivre.
Comme tu es changé. Et en si peu de temps. Mon nouveau seigneur, t'aurait-il appris des jeux nocturnes que nous n'avons pas su découvrir dans notre innocence? Dis-moi, c'est cela? Et as-tu l'intention de renier tes serments? D'oublier tes promesses? Ne ris pas de mon malheur. Te doutes-tu seulement du danger qui nous menace? Quel danger est aussi grand de moitié que ta révolte? Ma sœur me fait bien confiance. Sans cela, tu saurais que toutes leurs manigances et les trahisons qu'elles dissimulent s'arrêteraient à un froncement des sourcils. J'ai tenu le destin serré dans le point que voilà. Aurais-tu été plus constante que la mer dans ses marées, je me serais senti de taille à commander la marche du temps éternel. Et voici que tout d'un coup, tu décides d'être honnête. Mon frère! Mon cher frère! N'oublie pas ce que j'ai été. Et souviens-toi que le temps d'un festin nous sépare de notre Père. Ne gaspillons pas ces heures précieuses en vaines discussions. Hélas, je n'ai pas revêtu sans arrière-pensée ce vêtement de cérémonie. Ce n'est pas pour rien que l'on t'a permis d'arriver jusqu'à moi. Ne t'y trompe pas, mon frère! Ce banquet présage notre mort à tous deux. N'en doute pas. Et prépare-toi à le recevoir dignement. Il en faut ainsi. Les philosophes nous ont appris que le globe terrestre serait un jour réduit en cendres en moins d'une minute. Je l'ai lu, moi aussi. Quel spectacle étonnant que de voir les eaux brûler. Si je croyais cela possible, je croirais aussi bien qu'existe le ciel et l'enfer. Voilà qui me paraît certain. Rêve. Rêve. C'est un rêve que tout cela. Dans l'autre monde, en ce cas, nous serions toujours ensemble. Nous le serons. Crois-tu vraiment que je peux voir? Regarde-moi. Aurons-nous le droit de nous embrasser, de parler, de rire ensemble, de faire ce que nous faisons ici? Je ne sais pas. Mais mon frère, pour le présent, que comptes-tu faire pour conjurer les périls qui nous guettent? Pense à quelque moyen d'assurer notre salut. Je suis sûre que les invitations sont déjà là. Regarde-moi. Regarde! Regarde-moi. Deux moitiés sur mon visage. L'égarement, une conscience troublée. La mort et une fureur révoltée. Et dans mes yeux, vois-tu? Je vois que tu pleures. Je pleure en effet. Ce sont des larmes de deuil que je verse sur ta tombe. Ce sont les mêmes qui ruisselaient sur mon visage lorsque je t'aimais, sans oser te déclarer mon amour. Douce Annabelle, là, je me mets ici à te redire l'histoire de notre vie, émerveillant notre temps. Ô vous, esprit de l'air, et vous, toutes choses créées, témoignez! Nous, au crépuscule, mon cœur a payé à l'amour sacré d'Annabelle, là, son tribut de larmes, qui pleure à présent sa mort prochaine. Oui, ma sœur, puisque nous devons être séparés, là, ton âme est candide, va occuper au ciel le trône qu'on y réserve à l'innocence et à la sainteté. Prie, ma sœur, prie! À présent, je vois ton destin. Oh, mes anges bénis, protégez-moi! Protégez-moi de même.
l'écho de notre tendresse unique. Parvient au temps futur, même si les lois de la conscience et de l'usage nous condamnent à bon droit. Lorsqu'ils sauront ce qu'a été notre amour, peut-être cet amour effacera-t-il la honte l'on attache à d'autres incestes. Donne-moi ta main. Comme dans ces veines aux belles couleurs, la vie coule doucement, comme cette paume promet une belle santé. C'est une flatterie de la nature. Je pourrais la tuer pour ça. Embrasse-moi encore une fois. Et pardonne-moi. Du fond du cœur. Adieu. Tu me quittes? Obscurcis-toi avec ton soleil. Fais du jour. De la nuit. Un baiser, ma sœur. Le dernier. Que veux-tu dire? Je sauve ton honneur en te tuant dans un baiser. Oui, meurs par moi. Mais soustrait sa vengeance. L'honneur commande à l'amour. Mon frère. Notamment. Tu seras morte. Je dirai pourquoi. Je l'ai fait. Grand ciel, pardonne-lui. Et à moi mes péchés. Adieu, frère. Cruel. Cruel! Grand ciel! Hélas, elle meurt. Chère âme, je suis malheureux, qui dans son ventre reçut de moi la vie, et moi a reçu son berceau et sa tombe. Sorenzo, c'est ici que tu perds la partie. Je t'ai commencé. Tu as mon amour. Alors que pour chaque goutte de son sang, j'aurais vidé mon cœur. Belle-là, blessée à mort. Gloire resplendit plus que jamais.
triomphe de l'infamie et de la haine. N'hésite pas, ma courageuse. Mon cœur, sois vaillant. Joue hardiment ton dernier, ton plus grand rôle. De toutes les satisfactions que m'a valu le spectacle du théâtre de Paris, sans excepter la joie d'avoir travaillé sous la direction d'un homme de génie comme Luchino Visconti, ni le plaisir d'éprouver chaque soir la sympathie du public à l'égard du débutant que je suis dans le dur métier de théâtre, la plus chère à mon cœur est d'avoir vu triompher Romy Schneider, avec autant de grâce que de ferveur, dans un rôle entre tous difficile. À toutes ces difficultés s'ajoutait pour elle celle de parler dans une langue qui ne lui est familière que depuis peu. On connaît le sujet de la pièce de John Ford, écrite au XVIIe siècle, dans une langue d'un lyrisme vigoureux. Annabella et Giovanni, bien que frères et sœurs, s'éprennent l'un de l'autre d'un amour si absolu que, bravant tous les interdits, ils deviennent amants. Annabella, enceinte, épouse le premier venu, mais elle est découverte. Enfermée dans sa chambre par son mari furieux, elle paraît à la fenêtre et adresse à la nuit, au silence, une dernière prière avant sa mort qu'elle s'en prochaine. Le texte français est de Georges Baume. Adieu, plaisir. Et vous, heure fugitive, joie sans lendemain. Adieu. L'heure est venue de prendre congé du bonheur qui m'était échu. Autant, arrête à l'instant tes coursiers, que ma destinée ici s'achève, et que le siècle à venir retentisse la tragédie d'une femme qui mérita autant la pitié que le blâme. Tout conspire à ma perte. À présent, je l'admets. La beauté sans la vertu débouche sur la mort. Sans avoir personne à qui parler, je parle. Ainsi, la tourterelle dans sa cage, privée de son mâle, s'adresse-t-elle aux nuages, au vent. Moi, j'épilogue sur mon abject malheur. Vois, Giovanni, de tes vertus, de mon honneur, il ne reste plus rien. Puisse ton étoile briller encore. Pour moi, l'infortune m'attendait à ma naissance. Elle m'a plus quittée. Oh, si du moins je pouvais faire que le châtiment de mon noir péché retombât sur moi seul. Si je pouvais moi seul connaître les tourments infernaux. Mon bon génie, pardonne-moi. Viens à mon secours. Fais qu'un homme de bien emprunte ce chemin. Je lui confierai ce billet. Écrit de mon sang, arrosé de mes larmes. Si tu m'accordes cela, je jure que mon repentir sera entier et que j'abandonnerai sans regret cette vie durant laquelle j'étais trop longtemps comme morte. La tragédie atteint son apogée lors de la scène au cours de laquelle Giovanni, à son tour découvert, tue Annabella, la dérobant ainsi à la vengeance de son époux bafoué. Prie, Annabella. Prie. Puisque nous devons être séparés, va. Ton âme est candide. Va occuper au ciel le trône qu'on y réserve à l'innocence et à la sainteté. Prie, ma sœur, prie! À présent, je vois ton dessein. Oh, oh mes anges bénis, protégez-moi!
Protégez-moi de même. Embrasse-moi. Si l'écho de notre tendresse unique parvient au temps futur, même si les lois de la conscience ou de l'usage nous condamnent à bon droit, lorsqu'ils sauront ce qu'a été notre amour, peut-être cet amour effacera-t-il la honte que l'on attache à d'autres incestes. Donne-moi ta main. Comme dans ces veines aux belles couleurs, la vie coule doucement. Comme cette paume promet une belle santé. C'est une flatterie de la nature. Je pourrais la quereller pour cela. Embrasse-moi encore une fois. Et pardonne-moi. Du fond du cœur. Adieu. Tu me quittes? Obscurcis-toi, éclatant soleil. Fais du jour la nuit. Un baiser, ma sœur, le dernier. Que veux-tu dire? Je sauve ton honneur en te tuant dans un baiser. Meurs par moi, meurs de ma main. Je lui ai soustrait sa vengeance. L'honneur commande à l'amour. Mon frère, de ta main. Tu seras mort. Je dirai pourquoi. Je l'ai fait. Grand ciel, pardonne-lui et à moi mes péchés. Adieu, frère, cruel, cruel.